Pamiarsa, nyanggra Imlek 2574, umat Tridharma ring Singaraja ngresikang patung Dewa Dewi miwah ornamen ring Klenteng Ling Guan Kiong, daweg rahina Redite galah semeng. Parikrama inucap raja kamargiang ring sajeroning nyanggra pangrauh warsa anyar Imlek majeng umat ring Singaraja. Nyanggra pangrauh Imlek 2574, umat Tridharma ring Singaraja ngresikang patung Dewa Dewi miwah ornamen ring Klenteng Ling Guan Kiong daweg rahina Redite galah semeng. Dasaan patung dewa katedunang tur langsung karesikan olih sawatara locut tauke utawi pemuka agama miwah umat. Nenten wantah patung dewa, nanging taler ornamen ring wangunan sane sampun wenten duk 1800-an inucap taler karesikang ring sajeroning nyanggra Imlek tanggal 22 Januari sane jagi rauh. Pamargi antuk ngresikang patung dewa inucap, wantah pinaka silih tunggil eedan antuk ngawitin pangrauh warsa anyar Imlek. Sadurung karesikang, umat ngaturang pangubaktian sinarengan mangda para dewa dapur munggah ka istana para dewa. Makasami parilaksana i manusa kaatur uningayang olih dewa dapur nuju swahloka. Acara Sungse Dewa Naik, jadi ada berapa hari ini kita bersih-bersih, bersih-bersih. Jadi patung atau relief-relief yang sudah setahun itu mungkin jadi tidak sampai tersentuh. Jadi saat ini ada kesempatan untuk bersih-bersihkan. Jadi patung-patung Dewa Dewi. Jadi setelah itu, jadi nanti pada tanggal 4 bulan ke pertama, yaitu setelah Imlek, itu disebut Insen, yaitu Dewa Dewi turun lagi melaksanakan tugas. Selanturnyane, nemoning rahina Imlek pacang kamargiang pagelaran barongsai miwah pesta kembang api. Umat taler ngamargiang pangubaktian sinarengan ring sajeroning nyanggra pangrauh warsa anyar Imlek. Komang Yuda, Bali TV.